Kardom kadoi aphanta, pini video lake nangtum nangpaklangji, nangtum nangpachiniji lake PM Kisan. Nangtum PM Kisan ke-apply dun pen non nangtum PM Kisan tangka longdunlo ma, mate longdundelang ma? Jongsi longdunlo pute isi abirta kemelo, nangtum longdunlo, PM Kisan poisa longdunlo pute nangtum hem ta lun pen seme nangtum beneficiary status checheck melo, lapen non next installment seme komantusi kelongji ma, lapen ko-ansi kelongji ma seme nangtum hem ingni lun pen seme mobile pen seme check melo. Lasi labangso kosonsi kecheckji ma, lake nangtum labangso video lang-iknon, nangtum chinipo. Neli screen recording labo, nangtum mane chinipo. Hala Google Chrome along di PFMS pu do, labangso a-link damsi nangtum category nanghang, PM Kisan select nangpo, lapen customer ID doi, customer ID tok nangpo, lapen payment status tok nangpo, anparke nangtum captcha tok nangpo, anparke nangtum status me vang thaipo. Non next installment komantusi kelongji ma, lapen ko-ansi kelongji ma, lasi to ante video le pangchengpo na. Aphrangsi nangtum Google Chrome along dam nangpo. Ladak nangtum PFMS tok nangpo. PFMS. Ya. PFMS along dam nangpo, nangtum ladak ber-ik nangpo. Anparke, ya, ladak klang-etlo ya, DBT status of beneficiary and payment details. Ladak nangtum aphan nanghang lalo, category abang lake PM Kisan. Mane checheck me yo, mane ajat seme PMAY ta me son son do, seme PM Kisan si neli select po, PM Kisan. PM Kisan anparke customer ID, mane nangtum PM Kisan customer ID lo. Neli chetokpo. Anparke nangtum checheck melo. Payment status ma nai, mate DBT status ma, mate la lo beneficiary validation si checheck ma. Neli payment status abang check rongpo. Lapen neli la payment select alo, lapen non la dolang, captcha dolang yo la. Captcha abang dak mane tok thu nangpo. G, K, O. Anparke ladak search pu do mati yo. La search along ber nangpo, anparke nangtum PM Kisan poisa kejangtang lapen non pending, bank along pending domai ma dak klang lapo. Lasi nangtum seme thekpon longpo, ladak search pu ber nangpo. Search pu ber nangpo, klang lapo anparke. Jo. Neli seme phongni do longdun. Batai hini lo neli longdun jo. Installment 1 abang neli 2000 lo longdun. 2000 lo longdun. Pen installment 2 seme neli, ya, 2000 lo, batai hini lo kelongdun neli. Ya. Payment success. Jongsi nanglitum account along poisa vangvelang pute ladak payment pending at bank si klang ha. Non abang ya neli apoisa long alo mati, masi payment success pu la. Ya. Pini nangtum nangpaklang video ke la-an avelo. Nangtum si labangso video langmesen lapen ning dok pute share iknon, lapen ansi nangtum kachini kangtung ason do pute labangso channel subscribe iknon, neli kethek ason an non ason video nangtum aphan nangvanpiverpo. Lasi pini video nangtum aphan paklang ke la-an avelo. Dome thakme, kardom.